Henrik Thomsenilu atornerluaasimanini pillugu oqaluttuareernermi kingorna inuttut oqiliallassimaqaaq. Taamatummi nalaataqarsimasut arnat angutinit sanilliullugit ammanerusartut Henrik Thomsenip immikkut maluginiarsimavaa. Folk har været meget støttende, har vist forståelse, har givet en masse kærlighed. Inuit tapersersuilluarlutillu paasinnilluarsimaqaat asanninnermillu annertuumik tunisillutik. Allaffigineqaqattaarpunga. Mange andre, der havde prøvet det. Aamma immikkut maluginiarsimavara. Atornerlugaasimasut siorna saqqummereernerusimasut. Men jeg lagde også mærke til, at der var ikke nogen fyre. Angutilli saqqummertannginnerat aamma maluginiarpara. Anda Poulsen, angutit ikorfartoqatigiiffianneersoq, tikilluarit. Qujanaq. Tassa ilanngutassiami tusarparput arnat angutiniit suli ammanerusartut. Taamatut ullutsinni angutit ilaa sooruna tunuarsimaartartut? Angutit maanna nalunngisatsitut tunuarsimaartarnerat assigiinngitsorpassuarnik pissuteqarlunilu tunngaveqarsorinarpoq. Tassa aamma misigissutsitsigut poortortutut illuni immaqa aniatitsisinnaannginneq, aammalu kanngusunneq, aamma sanngiitsutut sorineqarsinnaaneq. Tamakkuupput ilaatigut angutit misigissutsimikku aammalu oqaasinnguinissaminnut tunuarsimaartarneranut patsisaasut ilagisinnaasaat. Tassa ikorfartoqatigiinni Nuummi siornali novembarimi aallartippusi. Angutit tunuarsimaartut suut patsisigisarpaat taamatut tunuarsimaarnerminni? Tassa atukkat assigiinngitsorpassuusinnaapput pissutaasut. Tunuarsimaarnermut suut pissutaanersut tassani apeqqutaavoq suunersoq. Kisianni taanna aamma kanngusunneq, inoqammut oqarsinnaaneq, ikioqqusinnaaneq, saaffiginnissinnaaneq, aammalu alloriarnissaq, taanna assorujorujussuaq oqimaatsutut aammalu periarfissanik immaqa ikioqqunermik ilisimasaqannginnermik imaluunniit naqissisorneqarsinnaasutut isigineqarsinnaanermut ersinerit tamakkuupput aamma angutit tunuarsimaarnerannut pissutaaqataalluinnarsorisakkit. Tassa angutit taakku tunuarsimaartut annisserusukkaluarlutik tassa tunuarsimaartarnertik ajorusuutigisarpaat? Ajorusuutigisarpaat aamma ammarusullutillu ingerlariaqqikkusuttut aamma takussaasarput tusarsaasarlutillu uani angutit ikorfartoqatigiit kisiisa eqqarsaatiginagit aamma angutit sineriapput tamaat eqqarsaatigalugu taamatut isumaqarnarpoq. Tassa periarfissanik assigiinngitsunik takunnissinnaaneq tassani amigaataanarpoq. Angutit ilai sivikitsuaqqamik peqataareerlutik unikaallattaq. Kisianni makku angutit peqataalluartut sutigut iluaqutigillualertarpaat? Iluaqutigisarpaat assigiinngitsorpassuartigut nuannaarlutik anisarput aamma nukissamik tunineqartutut imminnut immersoqatigiillutik assigiinngitsutigut ilaminnik tusarnaarlutik aamma tamatigut oqaaseqarnissaq pisariaqannginnami kisianni immersoqatigiinneq, immersorneqarneq taakkuupput aamma takkuteqqinnissamut kajunngilersiitsisartut taannalu assorujussuaq iluaqutaasarpoq. Tassa qujanassaqaaq suli angutit amerlanerit kajumilissasut. Anda Poulsen, qujanaq maanngarsinnaagavit. Qujanaq.